W pierwszych dniach islamu w Mekce niewierni rzucili wyzwania prorokowi. Muhammad, pokój i błogosławieństwo Allaha nad nim, wykonał cud, aby udowodnić swoje proroczeństwo. W odpowiedzi na ich wyzwanie prorok modlił się do Allaha jednej nocy. Z woli Allaha cudowny znak został przyznany narodowi. Księżyc, ta świecąca kula tak jasna, została podzielona na dwie odrębne części. Jedna część pojawiła się po jednej stronie góry Hira, a druga po drugiej. Niewierni widzieli to cudowne wydarzenie na własne oczy, ale odrzucili prawdę. Wydarzenie to jest wspomniane w Koranie w surze Al-Kamar. Zbliżyła się godzina, a księżyc rozdzielił się na dwie części. A jeśli zobaczą jakiś znak, odwracają się i mówią: to jest magia. Dla wierzących rozszczepienie księżyca było wielkim cudem, przypomnieniem o mocy i łasce Allaha. Do dnia dzisiejszego pozostaje to świadectwem wielkiej mocy Allaha i Jego posłańca. I znaczenie wiary.